o dre a choddi go iawn, ac i piodd yn gampus y gadair un pnawn. Efo cerdd am berthynas gariadus rhwng dau, hyd strydoedd y ddinas a hithau'n hwyrhau. Llinellau angerddol, cofiadwy a gwych, doedd yn y pafiliwn rhy'n lygad yn sych, a llwyddiant trenogin a'n gwnaeth ni yn llom. O na, sori, cerdd am Rhys Iorwerth di hon.